To, puthot nangliphan ithe alam karjuponji ke lapenlo Kong Rongpi. Alangli social media along kevang. Alangli kangthirjir pen ma, mate alangli aning lang chamet pensi alangli kevang. APHLC along alangli nanglitum along aphrang nangklemdunlo. Tangte alangli aning thirjir pen tong alangli labangso keklem a-political nanglutdun ma, mate alangli kopuson a-character nangli ahin pen nangli than pachiniji ma labangso Kong Rongpi alangli lam kaningje, prekjam prekjam kaningje dam aputhak alangli ingthirjir pen tong kaningje ma labangso aputhak nangli ahin pen than aputhak. To, laso Kong Rongpi alam aputhak abangke neli ahin pen pachini kangtung ke lalo. Nangli nang-arjulo melo, sitame alangli social media chatai along ta aphong aphong vang. Lapen nelitum APHLC along ta alangli ke ex candidate lo. Sitame halaso ahut abangke nelitum APHLC atum sitame alangli aning angthin, alangli kematha koson lone, aning ke-ik lone, kelok lone, ke-er lone, kelir lone nelitum chinine. Laso apotsi nelitum asar abangke monit aphan kanghon kangjinso, lapen ke monit aphan Karbi akhei lo pute alangli chinghonpik apotsi, alangli ahut isi APHLC along alangli nangcheparjandunlo, hi-i ta arnam cheparjan thek puson thaksi alangli abangke aning arlo hi-i ason pu abang nelitum chinidetlo, sitame nelitum abangke alangli kematha aning arlo abangke hingnopik pu chinidet ajoine si alangli APHLC along kevang ke mepik ason nangchepaklang amatsi nelitum asar abangke alangliphan ta ticket pi amatsi election pa along pathudunlo, pen alangli penang an ahut alangli chepalongdunlo kethurdun cheng pen ta. Alangli Langpher pensi thurdunlo. Sitame alangli abangke aning angthin hodak apot abangsi, hodak ajoine apotsi, pen alangli arnam aphan kekroi kavedet ajoine apotsi, alangli inut a-Christian lo, neli dhorom alam keningje dampo alam kali, sitame alangli inut a-Christian, sitame alangli ingthir-et pen kedo kalidet, kethak kalidet, kekroi kalidet apotsi, alangli abangke amethang kekroivek adhorom a-father aphan sitame alangli abangke, alangli kidnap pen tangka maha alangli demand lo. Laso apotsi alangli abangke pini dhorom along sitame alangli abangke apap abangke pini Kong Rongpi apap pute ningkan kangthim ningkan arjon le lin sitame Kong Rongpi apap ke pini ilitum lin un-e lang, dopik lang, pajut un-e lang. Laso apotsi alangli abangke laso amethang a-father aphan ke kidnap ta alangli abangke isi adai thedung apap dolang. Laso pen adunthu abangke alangli ako mondoli sitame Khristo amondoli pu alangli chibiponlo, alangli chikhuliponlo, pen alangli akethe si amethang si jongjong chikronglo. Te bonsitame laso kachikrong un sitame alangli keklem mesen pu ma pusi ale rat atum mathalo, sitame alangliphan ta mathathe. Lasi Kong Rongpi a-character ke la ke la nelitum ta chinilo, alangli Terapung bithe ta school nang, ladak nangbi le. Terapung school nangbi ke Kong Rongpi kosonsi alang school kebilo. Kong Rongpi a-qualification abangke monit atum penang an chinilo, alangli abangke kisuman atum kethan la abangke alangli ke school dunde, Bible school si dun chotpon velo. Kechini dam. Ongdung atum kethan ta. Neliphan nangthan ta lalo. Ante laso ateng pute alangli kosonsi school kekhuri dam Terapung ke. Lasi non aphi karju tholong abangke Kong Rongpi ke school nangkekhuli kali. Halaso school ke non pathi-etlo, a school avelo. Kong Rongpi ke bang apiso nanghudetsi Terapung abangke nangkechipatu nangchipachong aphansi ladak kevang chot pulo. Ante inut amonit je dhorom along ta keja abang puset le, bang apiso aphan nangkanghu pensi pu bithe nangchipatu pute, ante lake mesen amonit lang ma. Lahai alam abangke alangli bang si sikar kedet tahai. Sitame alangli lahai alam ahok kali ne, ame ne methang kroivek a-father aphan ne kidnap longle, ne bang apiso aphan nanghu pen ne Terapung pon longle pute, alangliphan abangke Bible aphu batan sitame patang nangpo. Jongsi alangli klem longle pute, Kong Rongpi la-an klem haiji ma. Sitame nelitum abangke aphu Bible bat hai. Je alangli laso akam klem longvek pu abangke. Athema pilo pute, pini neli asabut dola paklangji pute, komatsi nangthan ma, komatsi theklong ma, kopi ma amonit neli nep lap the. Sitame alangli abangke, non anta pini politics along ta ilong dodun hoi hoi, ilong dodun hoi. APHLC pen damlo, NGO atum along dunlo, NGO BJP atum lo. Laso pen ako non abangke hala Hill State Democratic Front atum along pa-ekonun dun tanglelo. Ante lake ahokpet a-politics aphansi pathu ma. Kong Rongpi ason son amonit aphan ke monit atum cherepik nangji. Pini teke ingnar bongkrui anta sose laso amonit abang ke. Je jirpo apok aphan ta apran armut det hai. La-an amonit apinak bose Kong Rongpi aphan son son abang ke monit atum cheredunpik nangji. Arsorlo atum ta cheredunpik nangji. Pinso atum ta cheredunpik nangji. Pen poisa lubhi ajoine ke nangjirpo aphan pathidamlo noi da pune mane toi sitame lake Kong Rongpi ason ke pathidamlo hai. La-an aning keho amonit, la-an aning ke amonit si kosonsi politics pathupo, kosonsi rat aphan kechari chalom thekpo, kosonsi rat aphan kanghon thekpo. Lapen ke Kong Rongpi ason son ke lake adhorom ta avelo, lapen ke ajati poriyar ta avelo, lapen ke alang a-politics ta avelo, alang kekroi ta ave, amonit amat monit angthin kali lake. Laso apotsi Kong Rongpi ason son a-character lake itum chini nangji, kevang kelang an sitame alang lake ajati ajabor aphan ta chinidet tahai, akhei aphan ta chininelo, a-politics aphan ta chininelo, dhorom aphan chinine pute Arnam aphan chinine tangdetlo ke. Lasi dhorom aphan chinine pute lake amethang kroivek a-father aphan kidnap pute lake alang kekroi Arnam aphansi alang abang ke ka-challenge ba kachibai ba kehingno akam keklem asonlo. Laso apotsi Arnam aphan kekroi thekthe monit. Ante konatsi monit aphan kekroi theklang sumli. Laso apotsi Kong Rongpi ason son amonit aphan ke media ketheklong pen sitame monit atum ke aphrangsi kengthokdet nangle. La-an mati ke Kong Rongpi a-social media kevangpo abang ke nanglitum arju nangne. Athema alang methang keklem a-odadur chimatha-et pen le politics hala social media along dam nangji. Neli puji abang ke. Alangli kepachobei dopik. Pen monit aphan kepakroidet meme, alam thu lam dok abang ke Kong Rongpi abang thekpik. Kepabisas dundetji meme abang ke. Laso apotsi pini arni anta alangliphan abang kisuman atum abang ludundet titi. Sitame ahokpet abang ke Kong Rongpi aning keter ke dua la all pirthe adang asabun pen le an koilap sitame lake paprei un-elo, lake Arnam amat sitame Kong Rongpi ason son aning keter aphan ke paprei tam un-elo bon. Alangli kopi pulo pute Arnam aphan kekroi kave ajoinelo. Lasi Kong Rongpi aphan aning kepaklar-etji puke pini ilitum a jonghe jonghe kethek kere monit atum mesen mesen monit atum le laphan lam kemethan sitame alangli ke akingno tinrongpo, lasi Arnam an avelo alangliphan, je Kong Rongpi aning palar unji palar unji ta kan non ateng an vetpo. Lasi hokvai ke jonghe le ingchi sitame loklelo puson athaksi alangli ke social media along sitame kalili kalanglang chokchok chok che kepachobei alam abang nangningje bompo. Sitame lake Kong Rongpi a social media abang ke langledet nangpo, inut chivar un nangpo, ketheklong te delete det langledet non doi choi choi. Lasi laso a Kong Rongpi alam jongsi kebisasi pute lake pinanso apok ta chebongpo, korte apok ta chebongpo, party sejan ta chebongpo, pinanso angbong ta chebongpo, pirthe monit pen akeme pu isi nat angdeng ta avedeji. La-an thansi ne lam tonkoklo, kardom.